Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani sonero pano pa tilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ya Lenti. Kusinkhasinkha za moyo wathu mu Lenti. Kuonetsa kuti moyo wanga, moyo wathu ukuphatana kwathunthu ndi Ambuye Yesu. Lero ndikupitiriza kusinkhasinkha za njira ya mtanda. Ndipo mpulogalamu yapita ndimakamba kuti kodi njira ya mtanda inayamba bwanji. Ndipo kuti kodi amene anayipanga popularize njira ya mtanda anali ndani. Ndinakamba za ma Franciscans. Amene ndipo timana kuti njira ya mtanda inali fixed pa 14 ndipo pa Clement wa number 12. Ndipo kuti njira ya mtanda imeneyi inabwera chifukwa choti anthu amafunitsitsa kutsagana ndi Ambuye Yesu kwathunthu. Popitiriza pamene kuti tinakumbukira kunena kuti njira ya mtanda imene ili popularized by ma Franciscans mungatanena. Poyamba inamba ngati a spiritual journey ku Europe. Kuna kuti pamene anthu amalephera kupita ku Yerusalemu, kukachita njira ya mtanda, kukayenda mmene Ambuye Yesu Khristu adayendamo. Pongofuna kukwaniritsa kusauka kwa Ambuye Yesu kuja. Njira ya mtanda ku Europe inayamba ndipo inasanduka yamphamvu. Ndipo ma traditions amatoza kunena kuti tikamona za njira ya mtanda, ngakhalenso John Paul II amakamba za njira ya mtanda based on scriptures. Kuti zimene zili mu njira ya mtanda si zinthu zoti zidangopekedwa koma malemba oyera zilimo. So timakhala kuti tikupanga follow zimene zijazo zimene malemba oyera atatiuza, kuphatikizapo ndi sacred tradition imene imatifotokozera mmene nthawiyo zidalili, mmene nthawiyo zidakhalira. Ndipo ngati Khristu analephera kumapita ku Yerusalemu chifukwa cha mavuto ena, chimodzimodzi pamene panali ma conquest, ndipo kuti Holy Land inapanga fall into manja mwa anzathu achisilamu. Then malo moti amalephera kupita kuti akwaniritsebe anambopanga njira ya mtanda imene ijayo kwawo kumene amakhala. Ncholinga choti aphatane ndithu kwathunthu ndi Ambuye Yesu Khristu m'masautso awo. Aphatane ndithu ndi Ambuye Yesu Khristu kwathunthu mu zochita zawo za tsiku ndi tsiku. Kuti moyo wa Ambuye Yesu Khristu umene uli reflected kuti anabwera chifukwa chodzati wombola ife ku machimo athu, moyo umene ujawo usankhala moyo umene ukuchitika pachabe, koma khalemo ndithu ukhazikika mwa ifeyo. Moyo ndithu woti ukutithandiza kuti moyo wathu wauzimu uyende bwino. Ndipo amenenso kuti njira ya mtanda timagwiritsa ntchito kwambiri mu nyengo ya Lenti. Ngakhale kuti anthu ena amatapanga njira ya mtanda kunja kwa nyengo ya Lenti. Koma imapanga popita zombe nyengo ya Lenti chifukwa chani? Chifukwa nyengo ya Lenti is a very special period. Nyengo ya Lenti is a very special period and time when we meditate more on the life of Jesus. Remember Lenti cholinga chake ndi chani? Ulendo wa akatukumene. Kupha moyo wawo makhalidwe awo oyipa za chikunja, kukawayika m'manda pa Good Friday, pomaka batizidwa pa Holy Saturday, kusanduka cholengedwa chatsopano ndi Mulungu. Paja kwa ife Khristu ndi chani? Kubwereza kulonjeza malonjezo athu aubatizo. Ndipo malonjezo athu aubatizo imene kuja kuti mukana demon which is sin. Ndi ntchito zake zonse which is sin. Ndizo nyenga zake which is sin. So timakati tupanga denounce sin kuti moyo ukhale wabwino. Kuti kama tikamapanga chikondwerero cha Pasakachi tikanena kuti tayeretsedwa. Tikanena kuti chilichonse chili bwino, kuti kamata Ambuye Yesu Khristu kwakufa ifeyo takufa ndi moyo watsopano, makamaka popanga denounce sin, pothana ndi moyo wa machimo. Kodi inu nanga ineyo, how do we look at sin today? Chimo timaliona bwanji lero? Nanga lerolo sakramenti la kulapa timaliona bwanji? Do we feel compelled kuti tikalape? Or chifukwa cha maybe ma teachings ena osiyana-siyana kulapa kudasanduka optional. Koma ngati kulapa kudasanduka optional, then we ask the question, then did Jesus die in vain? Kodi Ambuye Yesu Khristu anafa pachabe? Choncho tikamapanga za njira ya mtandayi imene ikuchokera patali muganize 5th century ma 400 mwati mpaka na lero timapitiza timayichitabe. Ikutsimikizira kwathunthu kunena kuti njira ya mtanda is not something we do for pleasure. Njira ya mtanda timachita kuti tikondweretse munthu kapena tikondweretse chani, timachita njira ya mtanda because
of his attachment to the life of Christ. Kugwirizana kwake ndi Yesu Khristu. Timachita njira ya mtanda chifukwa choti imakamba za ifeyo. Kuti Ambuye Yesu anafa because of sin, ndipo machimo athu tiyenera kuwachotsa polapa nyengo ya Lent. So tikamenda munjira ya mtanda muja, every station of the cross imene timayenda, timakati umangati seriously reflect. Tikusinkhasinkadi kuti abale, kodi ineyo moyo wanga poonera zimene Ambuye Yesu Khristu adadutsamozi, kodi ineyo zochita zanga poona zimene Ambuye Yesu Khristu adadutsamozi, kodi ndithandiza kuti ndikhale Mkhristu weniweni? Zikundithandiza kuti ndikhale munthu weniweni amene moyo wanga upatane ndi Ambuye Yesu? Zikundithandiza kuti ndiwasiyedi machimowa ndiyambe moyo watsopano? Chifukwa tikozo ndani yaso mwina kapena mprogramu amene ndaiwala kuti tipena to sin is becoming a fashion, is becoming normal. Kupeza kuti Mkristo katangale is becoming normal. Usanasunga panyina kicholakwika. Profiteering, kupanga maprofeti times maloma the recommended, is becoming normal. Kumango kweza zinthu even without proper cause or probable cause zinangosanduka normal. Kunena kuti ndikapita mu shop basi andipatsira kuseri ndinyamwe ku no receipt, zokhanza normal. So am I normalizing sin ineyo? Ndipo if I'm normalizing sin, nduti chani kwa Yesu Khristu? Nduti chani za Ambuye Yesu Khristu? Ndipo if I'm normalizing sin, I have to ask myself very seriously, why did Jesus die? Njifukwa chanadasiya umulungu kubwera pa dziko lapansi pano. If I am normalizing sin, kodi ineyo ndikamadziona ine ngati Khristu, am I a hindrance to other people's sins? If I am, maybe I'm doing a good job. But if people see me and then they are encouraged to sin, just say ndine Khristu, ndimalandira Ambuye Yesu mukaristiya, ndikuti ndikoza kuti ndikuchita chani? What am I really doing? Nyengo ya Lent abale yanga, tikalowa mu njira ya mtandayi, idzitikumbutsa why Jesus came. Machimo anga idzindikumbutsa ndifukwa cha Ambuye Yesu anagwa. Machimo anga idzindikumbutsa ndifukwa cha Ambuye adavulidwa. Machimo anga idzindikumbutsa ndifukwa cha Ambuye Yesu anakhomedwa pa mtanda. Machimo anga idzindikumbutsa kuti ndifukwa chani munthu wosalakwa wosachimwa analolera kufa imfa ya manyazi. Machimo anga. It's only when I look at the way of the cross, osati ngati chizolowezi nyengo ya Lent, koma as a way of reminding my conscience, of reminding myself, kudzikumbutsa ndi kudzidziona kuti ineyo ngati Mkhristu ndichita chotheka chilichonse kuti ndisapange repeat machimo amene adanyazitsa Ambuye Yesu, amene adafetsa Ambuye Yesu, amene anaphetsa Ambuye Yesu. Choncho nyengo ya Lent 2026 ndifuna kuti aliyense ife akamachita njira ya mtanda asinkhesinkhe mozama kwambiri about what it means poyenda njira ya mtanda. Koma osati about what it means for you, but about what it meant for Jesus to have walked that walk, to have passed through what he passed through, to have gone through the humiliation mpaka kufa pa mtanda. So njira ya mtanda ndithandize ine, itithandize ifeyo kuzinena kuti abale anga, moyo wathu ngati ufuna kunyadira ndi zenu kuti Chikhristu, tikumbukire za njira ya mtanda, tikumbukire zimene Ambuye Yesu adadutsamo kuti atipulumutse. Kodi inuyo nanga ine njira ya mtanda imandikumbutsa chani? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.